Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Yang sama-sama kita muliakan seluruh dzuriat Rasulillah, para habaib, wasyaraib, dan para tuan-tuan guru sabarataan. Mudah-mudahan barakat dzuriat Nabi, kemudian pewaris Nabi, guru-guru kita, mudah-mudahan kita semua selamat di dunia dan di akhirat. Yang ulun muliakan tokoh-tokoh masyarakat, panitia sabarataan, dan jamaah Masjid Darul Lu'lu' dan sakampungan. Alhamdulillah wa syukur, pada malam ini kita dikumpulkan Allah di dalam masjid yang penuh dengan berkah ini, dalam acara yaitu perayaan atau peringatan Isra dan Mi'raj yang terjadi pada junjungan kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diakui Nabi sebagai umat beliau, dan mudahan kita mudahan selamat barataan dan menjadi ahli syurga. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga dan sahabat sampai hari kiamat. Jamaah sekalian rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan berjuta, bahkan bermiliar-miliar, bahkan triliunan, dan tidak terhingga makhluk Allah. Namun, di dalam makhluk yang banyak itu dipilih oleh Allah. Ternyata pilihan Tuhan yang paling afdal daripada semuanya itu 124.000 nabi, 313 rasul. Kemudian dipilih lagi di antara yang demikian ada lagi yang afdal, yaitu 25 nabi dan 25 rasul. Dipilih lagi ternyata yaitu ulul azmi lima orang. Dan lima orang itu undasnya sama sekali. Yang paling afdal-afdal yaitu Sayyidul Wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perayaan Isra Mi'raj ini adalah pembuktian, pemberitahuan kepada alam semesta bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisra dimi'rajkan ini merupakan pemberitahuan kepada alam bahwasanya dialah Nabi ini adalah yang paling disayangi, yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Jadi alhamdulillah, kita memperingati perayaan Mi'raj ini salah satu syukur, terima kasih kita kepada Allah, nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, yaitu bentuk wujudnya wujud yang luar biasa, nikmatul uzma Nabi kita Muhammad, yang sebelum dan sesudahnya tidak pernah terjadi, hanya satu kali saja terjadi, itu terjadi pada diri Nabi kita Muhammad. Oleh karena itu, nikmat yang besar ini wajib kita habarkan, wajib kita ceritakan, wajib kita syiarkan. Supaya apa? Supaya taamalakan Quran. La in syakartum la azidannakum. Siapa nang mensyukuri nikmat Allah, dibalas, ditambahi Tuhan. Nah, pungkalan nikmat yang paling besar itu adalah wujudun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun nikmat-nikmat yang kecil-kecil itu keluarnya pun di nikmat yang besar, yaitu Habibuna Muhammad. Sehingga dikatakan yaitu adalah nikmatul uzma. Nikmatul uzma, rahmatul muhdah. Kita alhamdulillah baisi Nabi nang luar biasa. Jadi bubuhan pian di masjid ini luar biasa. Ini luar biasa antusias. Apa tuh antusias tuh, Pak? Sangat, sangat, sangat antusias. Antusias artinya apa? Urang kampung kesenangan dengan adanya Nabi Muhammad. Ini ujar bahasa Belanda tuh arai. Himung. Mun kita sudah terbiasa himung di dunia ini lawan Nabi, di akhirat kena tambah himung lagi. Ini hanyar kisahnya aja luar biasa. Kayak apa wujud yang sebenarnya itu? Makanya terjadinya ini burak. Burak itu pian tahulah, binatang, binatang nang luar biasa. Inya kada makan, sidin si burak tadi, kada minum, kada guring. Kenapa? Karena sidin si burak itu dibukakan Tuhan hatinya burak itu mahabbah lawan Nabi Muhammad. 40.000 tahun setelah burak diciptakan Allah, burak itu melihat akan keadaan dirinya dilihatakan Tuhan. Ternyata di burak itu ada bertulisan, dimereki Allah di dahi burak bertulisan nama Muhammad. Muhammad, tulisannya Muhammad. Burak melihat nama Nabi Muhammad, tergila-gila sampai kada makan, walam yasyrab, kada minum, walam yanam, kada guring, walam yakul, kada makan. Kenapa? Karena asiknya melihat nama Muhammad. Sampai-sampai ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kepada Jibril, malaikat Jibril disuruh Tuhan, "Ya Jibril," jar Tuhan, "malam ini kamu, ikam Jibril ai, kada usah baamal dulu, amal ikam dipindahakan, spesial ikam datang ke surga, carii burak nang gasan tunggangan Habib kakasihku Muhammad." Nggih, Jibril. Maka Jibril memperapas tulak ke surga. Memperapas. Laju, Jibril kan minur jua. Imbah itu Jibril, dikira Jibril saku burak tu sebuting aja, sebuting aja. Sakali diitihi di buraknya uma banyak banar. Jaka bahasa Jawa tu akeh tenan. Ini urang Jawa ada, ada lah. Banyak banar. Sampai Jibril bingung, burak nang mana nang kuambil? Kababanyakan burak. Maka buraknya itu lamak-lamak. Hiih. Apa ngaran tu? Buritnya ganal-ganal. Kaya burak. Susu burak. Bah. Inya burak tu lain manusia pang. Cuma basusu jua. Kuning warnanya kaya Bingung Bu Jibril. Ujar Jibril, nang mana nang kuambil ni? Jumlahnya berapa? 40.000 burak. 40.000. Nang lainnya asik, berarti ada nang benyanyi, ada nang bejoget. Ya, di surga asik lah. Ada nang makan-makan kada baampihan. Pokoknya sibuk dengan gawian keasikan dalam surga. Karena urang surga tu kada nang sedihnya, gembira terus, yafrah terus, gembira. Hutang kada ingat lagi di sana. Bini banyak, mun urang surga. Saikung urang 12.100. Ini kaya Abuya Kuning kena, bah, kada kebutuhan nih. Han, ayo. Bingung Jibril. Han. Ujar Jibril, nang mana nang kuambil burak ini? Banyak banar. Di antara burak nang rame-rame itu ada burak nang kada sama kaya urang. Urang ketawaan, urang gembira, sidin kada ketawa, sidin menangis. Banyu mata belelehan, awak kurus, karing. Mun inggan kurus di ulun tu biasa aja, ni karingnya ni ngitu nah. Kurus karing. Mata mencalung, bahingusan. Ai, menangis kada baampihan. Makan kada mau, guring kada mau, minum kada mau. Didatangi oleh Jibril. Ada apa gerangan? Didatangi. Jangan-jangan ini Jibril ini nang membawa anu, nang mungkin nang disuruh ini kira-kira nih. Burak. Oh, burak. Napa realnya? Bahasa Banjar apa pulang? Ma tabki ya Buraq. Apa nang manyebabkan ikam jadi anu menangis? Teman-temanmu, kakawalan ikam barataan senang-senang. Ikam kenapa kada senang? Kaya apa ujar burak aku handak senang? Aku ni asik. Ngaran, ada ngaran di dahiku ni nah. Maka bagambar, bagandeng, batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ada ngaran Tuhanku basanding lawan nama kekasihnya bernama Muhammad. Padahal ala jabhatihim, atas dahi-dahi burak itu batulisan nama Muhammad. Cuma di antara nang burak nang banyak itu hanya satu urang haja, satu burak haja nang memikirkan nama Muhammad. Nang lain kada tadangar tapikirakan, nang itu haja nang tapikirakan. Jadi nang memikirakan jua nang untung. Aku ni sudah 40 tahun, Jibril ai. Ini memikirakan ngaran Muhammad ni siapa orangnya. Jadi beparak jadi Tuhan maulah ngarannya betatai lawan, maka seluruh alam semesta termasuk surga itu kada kosong, setiap tempat pasti ada tulisan nama Allah dan nama Muhammad. Ujar Jibril, kalau begini, apakah kamu boleh saya, kamu mau saya ketemukan sama orang itu? Yes, jar Burak. Bahasa Inggris pulang Burak. Ditakuni Jibril, ikam lawan siapa belajar bahasa Inggris? Lawan anu nih, Datu Kuning. Hah, kaya apa? Handakkah kubawa? Handak. Karena ujar Habib Ali, "Idza alimal usyaqqu da'i faqul lahum, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu." Penyakit orang cinta mesti berdapat lawan dicintainya. Burak cinta banar, ujar Guru Sekumpul, Burak itu nang binatang jar sidin. Tapi inya cinta dua Nabi, ditamuakan al-mar'u ma'a man ahab. Binatang halus saja Buraknya, tatapi nur mahabbah nang di hati sidin itu, di hati Burak itu nang membawa urang ganal. Kenapa? Karena pancaran nur nang ada di Burak terpancar min nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Burak itu sudah ada hubungan dua Nabi. Memang nur Nabi jua nang dikajalakan Tuhan di situ. Diparakakan ai Burak ni ka Nabi. Bai diparakakan, ittarabal udhunaihi. Talinga Burak bagarak-garak. Ujar Burak, bagarak itu bukan apa-apa, karena perasaan Burak tu rasa mimpi aku, jar Burak. Iyakah urang lain kah? Aku puluhan, 40.000 tahun mengganang urang nang ini nah. Iyakah urangnya? Iyakah urangnya nang ini? Asa percaya sakali, tapi iya, tapi ini kaya apa urang kehimungan? Urang kehimungan, jaka urang imbah kawin itu lawas kada kawin. Imbah bagarak talinga, Jibril managur. Ujar Jibril, "Ala tastahyi ya Burak? Ikam kada supan kah?" Demi Allah, hai Jibril, kadada nang manunggang pian ini, ikam ini, kacuali makhluk nang paling agung, paling akram, paling mulia sealaman. Ini namanya Muhammad. Nah, jar Burak. Berani Burak. Marasaakan aja lagi dinaiki Sayyidina Muhammad. Nabi nang menaiki kaya apa? Berjalan Burak. Langsung membawa Nabi. Di sebelah kanan Jibril, di sebelah kiri Mikail. Ya kah? Wa fi riwayat Israfil. Wa ma'ahuma malakun akhar. Jibril beluncat tu anu malaikat membawa Nabi. Seluas mata memandang Jibril, anu Burak, makanya Burak. Burak itu kan barqun barqani, Burak jamak, artinya kekuatan. Cahaya, cahaya siapa yang itu? Min cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya perdetikan langsung nang mustinya di perjalanan berapa ribu tahun satumat banar sampai. Kenapa? Nur nang berjalan. Nur nang berjalan. Nah, jamaah sekalian rahimakumullah. Luar biasa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Selalu digandengkan namanya dengan nama Allah Ta'ala. Urang lahir Pasti babuat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, diadankan. Urang lahir pasti diadankan. Yang dikenalkan itu, jar ulun samalam, yang dikenalkan itu nama dua, nama Allah dengan nama Nabi Muhammad. Kadada umpamanya kita lahir anak, anak begitu lahir, begitu lahir nang dikenalkan, eh, ketahui ikam ni anak Udin. Jaka ulun tu bisi anak, anak ulun lahir. Pertama-tama, eh, ikam anak Udin. Kada kaitu. Nang dikenalakan Allah dengan Nabi Muhammad, diadankan. Kadada asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Udin. Kadada. Kadada. Nang ada asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasul. Dua nama, dua, siji loro. Dua. Bujur kada, Guru Udin? Dua. Allah dengan nama Nabi Muhammad. Dikenalakan di kuping anak warik, walaupun anak itu kada meli, kada mendangar lagi, tapi bukan masalah talinga, karena di dalam talinga itu ada nur nang tersembunyi. Muhammad nur, pendangarnya nur, supaya nurun ala nur terhubung. Iya kah? Imbah itu pulang lahir, diadanakan. Makanya kakanakan tu diadanakan. Kenapa diadankan? Ya, nang pertama tadi mengenalkan nama nang dua, nang kedua memang inya kada bisa adan sorang. Jadi diadanakan. Nah, nang kedua, kemudian imbah itu pulang berjalan terus tuh rahasia la ilaha illallah Muhammadur Rasul berjalan terus tuh. Urang masuk Islam pakai dua kalimat syahadat, urang handak musafir diadanakan, guru ai. Urang pulang imbah tu meninggal mendapat, ada kaul pendapat, diadanakan, disangui dua modal, modal untuk urang nang baru lahir sampai kena mati modalnya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasul sampai akhir umur. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Bila kada nang itu, kada kawa masuk surga, karena pintu surga la ilaha illallah Muhammadur Rasul, Allah dan Muhammad banar di situ nang menjadi tulang punggung rahasia daripada surga dan alam yang lainnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Iya kah? Sumbahyang pulang kita memakai dua kalimat syahadat. Hah. Urang handak kawin pulang khotbah nikah pakai dua kalimat syahadat. Khotbah Jumat pakai dua kalimat syahadat. Ya kah? Samuaan pakai dua kalimat syahadat. Salawat pulang. Nah, imbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum sidin naik, sebelum Nabi kita naik, kan tentunya kan dibedah badahulu, dioperasi. Siapa nang maoperasi? Jibril. Jibril maoperasi Nabi. Lalu gasan apa maoperasi? Bukan membuangi kotoran, karena sedikit-dikit di awak Nabi tu kadada kotoran. Penyakit hiri Nabi kadada, takabur kadada, sifat madmumah kadada, kadada. Mahmudah nada, terpuji semuaan tu, madmumah kadada. Nah, kadada. Nang bagus semuaan itu ampun Rasulullah, kadada. Jadi kenapa dibuangi? Nah, nang dibuang itu kisahnya aja dibuangi. Padahal apa nang dibuangi? Amun ujudnya kadada, guru ai. Ujud nang madmumah tu kadada, apa nang dibuangi? Itu kisah membuangi supaya kawa kita mencontoh. Oh, Nabi dibuangi jua. Padahal Nabi kada itu, sebagai contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswah. Kenapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, permulaan Tuhan menciptakan Nabi, Nabi itu sudah digelar Tuhan begitu, kuni Muhammadan. Ketika Nabi Muhammad itu jadi, maka sudah bertitel Nabi Muhammad itu insan kamil, sampurna. Iya kah, Guru? Sempurna. Nang ngaran sempurna itu kadada kakurangan. Sempurna. Mun masih kurang, kada sempurna. Takuni Haji Sampurna. Kenapa dibelah? Nah, dibelah itu malajari lawan kita. Padahal Jibril itu mengoperasi bukan artinya membuangi pada hakikatnya, tetapi Tuhan malajari Jibril melihati apa isinya hakikat yang ada di Muhammad itu. Bukan. Dibelah. Dibedah. Babaya dibedah, dibuka. Ya Allah. Ini pang isinya. Nah, Allah Ta'ala menciptakan alam semesta karenanya Nabi kita Muhammad. Diisi macam-macam. Lalu kita kaya itu jua. Jamaah sekalian rahimakumullah. Lalu Nabi tadi itu dibawa pakai burak tadi. Ini kan sudah kisah khatamun nubuwah di bawah. Allah wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Batulisan khatamun nubuwah, panutup Nabi. Jibril gin takajut bagi begitu. Nang kaya TV, TV nang kaya anu jua. HP pian. Nih nang kaya HP nih nah, nukar larang paranya. Mereknya Samsung, larang paranya, harganya umpamanya 20 juta lah, atau 25 juta nah larang, wahini berapa nah, nang anu 3G, nang begitu dibuka, urangnya gin bisa keluar. Hebat kalau 3G. Kan ada kalau nang baik dibuka kan ampat nang 4G, nang bisa ada nang baanu tuh, 5G. Nah, ini mungkin kena di akhir zaman kena sampai 10G. Amun sampai 40G, begitu dibuka, keluaran berataan. Nyaman kita nonton film bibini, ada nang dari Amerika, betelanjang, keluarnya langsung. Keluar langsung. Imbah nukar, bagus. Tiba-tiba kita bungkar. Apakah membungkar itu membaiki? Kada. Kita meitihi apa isinya itu. Suku cajangnya hebat banar. HP itu baluman lagi dinyalakan, sudah benyala sorangan, kan hebat. Umpama, kan wahini kan antik jua HP ini. Nah, kemana aja kawa kita berhubungan sampai, padahal jauh kawa berhubungan, kawa belima kita. Ya kawa. Hebat wahini HP. Mun dahulu kita nang mun 20 tahun nang liwat kada ada nang kaya ini lagi. Nah, apalagi 30 tahun nang liwat itu kan beteleponan tuh pakai. Nah, lambat banar bakabal, mau kabal dimakan tikus, apa kabar? Kada beteleponan kita. Kenapa? Kekuatan sinyal ada di HP. Bujur kada? Sebujurnya sinyal itu belum ada lagi, belum ada di dunia ini. Sudah, itulah perjalanan Mi'raj itu, perjalanan sinyalnya Nabi Muhammad. Belum ada lagi alam semesta, belum ada HP ini, Bluetooth belum ada, remote belum ada, wifi belum ada, kontrol belum ada. Karena muntung sidin pina ngalih nyambat kontrol aja, dia kontrol. Ayo. Itu sudah ada. Nah, belum, sudah ada. Itu Nabi kita. Sinyal Nabi. Nah, Mi'raj itu perjalanan sinyalnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Kesimpulannya Nabi kita naik lah, dibawa oleh burak. Kita naik malam ini, naikakan sedikit, besok turun aja kita. Naik Nabi kita. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ke Masjid Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, di Masjid Aqsa ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam singgah. Singgah di Masjid Aqsa, ditunggu 124.000 nabi manunggu di Masjidil Aqsa. Umat Nabi kita ditunggu perjumpaan karena bubuhan tu kullu rasulin marra alaih, seluruh rasul samuaan manunggu Nabi Muhammad. Kaya apa? Nah, putih barataan di situ. Nabi naik sini, dipingkuti oleh Jibril. Itu sudah 120.000 nabi itu batungguan di Masjidil Haram situ. Putih-putih pakaian. Ujar Nabi baucap, "Jibril, itu siapa mereka-mereka itu?" "Itu dari tadi menunggu sampian ya Rasulullah, bubuhan nabi-nabi barataan tu." Dan di situ Nabi kita menjadi imam. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Assalatu wassalamu alaik. Subuh guringan. Hadang lah. Hadang. Ini hanya seperempat perjalanan. Belum lagi, belum. Hanya seperempat. Nabi jadi imam. Asalnya Nabi itu sidin kada mau jadi imam jua. Sidin tawadu. Jadi ujar Nabi, Jibril kamat. Jibril ajan kamat-kamatnya. Ujar Jibril, "Pian ya Rasulullah jadi imam." Ujar Nabi Muhammad, "Nang tuha banyak." Ujar Nabi, "Kada. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Di sini kedudukan Nabi kita, Imamul Anbiya wal Mursalin. Nabi kita duduk anu jadi imam di situ. Sembahyang dua rakaat. Rakaat pertama membaca qul ya, rakaat kedua membaca qul huwallahu ahad. Di situ. Itu asa ayat. Jadi qul ya qul hu itu bagus ayatnya itu. Tapi jua amunnya pina kada ingat bisa bulik-bulik jua. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abidun. Ujar kai, ya cucu, laku makan kai lagi. Han, kalau ingat bisa jua. Ada nang sasat ayat. Kada usah ayat tu bapanjang-panjang. Bila urang banyak ni nyaman-nyaman aja. Amun bapanjang-panjang kalau pina sasat. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Taka Al-Maun. Nah, itu guru. Kanapa bubuhan nabi-nabi jadi menunggu Nabi Muhammad? Karena beliau tahu bahwasanya Nabi kita Muhammad itu nur daripada nur nabi-nabi mereka itu. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Wa kullu ayin atar rusul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi. Han, Nabi kita itu di Masjid Aqsa itu, kesimpulannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam habis itu berjumpa lagi, imbah itu sidin naik ke atas. Kita singkat aja, kira-kira seperempat jam menaikakan, turunnya kita lagi lah. Naik. Jadi Jibril langsung membawa naik ke atas itu. Naik ke atas. Nah, ulun ke sini lah. Naik Nabi kita. Naik ke atas lawan Jibril. Jibril kada kawa memisahi Nabi, naik terus. Naik. Sampai di langit yang pertama berdapat lawan Nabi Adam. Nabi Adam tu memberi salam, cuma kada mangkat muha jua. Langit kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, bertamu Nabi Musa. Sampai nang ketujuh, sampai sidin di Sidratil Muntaha. Nabi kita sampai di Sidratil Muntaha. Sampai ke Sidratil Muntaha Rasulullah sallam, sidin artinya handak membawai Jibril. Ya, Nabi, Jibril, ikam umpat aja lah ke atas. Anu, aku nih membawa ikam nih. Ujar Jibril, kada kawa aku umpat. Ulun kada kawa umpat. Mun ulun umpat tabakar awak ulun. Jadi kaya apa? Kada kawa umpat ai. Ujar Nabi, mun nang kaya itu, masa kita bakawal, batinggal-tinggalan nang kaya itu. Kada, ini Nabi baik banar, baik banar sidin. Tulak baimbai, bulik baim. Ujar Jibril, handak ai ulun umpat, cuma lain makam ulun, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ini khusus wadah pian. Amun nang kaya Jibril, Jibril manunggui di Sidratil Muntaha. Nabi kada kawa, sini langsung lawan Tuhan. Banaik aja. Naik Nabi. Apakah Allah Ta'ala itu bertempat di atas langit? Kada. Apakah Tuhan di atas? Kada. Kenapa jar Nabi naik ke atas? Itu naik itu bukan bertemu Tuhan, tetapi di situ linuriyahu min, untuk melihat Tuhan menampakkan tanda-tanda kebesarannya di situ. Mun Tuhannya kada di situ, bagaimana kata ulama, urang ahli sufi, Rasulullah itu seakan-akan sidin mengucapkan, bagaimana jar Tuhan, inya handak ketemu aku di atas, sedangkan inya naik dengan aku, melihat dengan aku, berkata-kata dengan aku. Kaya apa handak naik bertemu Tuhan, sedangkan sidin aja melihat dengan Tuhan, mendengar dengan Tuhan. Paham kah? Ini bila sudah nang kaya ini pian, iya sudah nih. Artinya bigi palir takapit nih. Nang kaya apa handak bertamu? Itu makanya linuriyahu. Ternyata, nah, ternyata ayat Tuhan yang paling ganal di langit itu. Oh. Habar banyak. Tuhuk Rasulullah meitihi tanda-tanda kebesaran Tuhan. Tapi Tuhan kada di situ. Jangan dibayangkan kita. Kalau kita bertemu Tuhan, jangan dibayangkan Nabi bertemu Tuhan tuh, Tuhan di sini, Nabi di sini, Tuhan di kursi, Nabi di bawah. Kada kaya itu. Mun ada nang kaya itu berarti bejarak. Bujur. Waktu itu makhluk antara Tuhan dengan Nabi kada bejarak, tapi kada bersatu jua. Sidin lain Tuhan, tapi nampak Tuhan di awak Nabi Muhammad. Hei. Ini mi'raj. Ujar Habib Ali, wa tajalliyatin aliyat fi hadaratin bahirat tashhadu fiha datu maqamul mukafahah. Ini bubuhan hebat berataan di sini, pian. Makanya panas malam ini kisahnya. Kan ini bubuhan wali berataan. Ulun lantik. Paling kada wali nikah ya lah. Beb, alhamdulillah. Beb, mi'raj sudah, alhamdulillah. Jangan dibayangakan. Lain kalau Tuhan wow. Waluh, yang madakan Tuhan di atas. Mun Tuhan di atas, di bawah siapa? Tuhan tuh meliputi. Ini nah kupiah. Kupiah ini kain. Di atas kain, di bawah kain, ya kalo. Ngarannya kupiah, kain meliputi kupi. Mana ngaran kupiah? Ini pang, apa hakikatnya? Kain. Han, raminya hari ini kita. Mi'raj. Kenapa? Supaya tahu kita, ulun lah ya tak. Mudahan berkat pian ulun lebih paham lagi. Tahu kita supaya tahu kedudukan, martabat, pangkat, wujud Nabi Muhammad. Mun kada Nabi, kaya apa handak tahu di Tuhan? Sempurna, sempurna. Coba hitung sempurna tuh hurufnya sembilan. Sempurna, sampai sempurna sembilan. Nabi berapa kali turun naik? Sembilan jua. Ayo. Sembilan jua. Ya kah? Sempurna. Ji Samsu. Makanya kada boleh berokok dua, tiga, empat tuh. Sebuting aja. Mun dia loyoh muntung sembilan buting. Sadang ai kalo lah. Sadang lah. Wan. Sedikit lagi lah. Mahabisakan. Nya amun alang-alang kada nyaman pian. Ai amun alang-alang kada nyaman. Urang bisi anak. Kisah. Bisi anak ampat ikung, Guru Fahmi ai. Hirang sabarataan anak sidin. Handak ai minta. Lawan betakun nang kawan, kaya apa supaya putih anak jar. Ini kisah bahari. Ujar nang kawan, mamasukakannya jangan full, separo aja. Ah, kan tu alang-alang ngarannya. Dicoba ai nang handak nih, bebaya handak anu, separo aja, ujar nang bini. Biar ja hirang, anak kita jua kalo jar. Paham kah? Kada, kada tahu tu. Hah? Nah, Nabi kita itu tajalli Tuhan nang sempurna. Tuhan banampak di wujud Nabi kita Muhammad. Makanya hebat banar Nabi Muhammad tu. Walladzi nafsi biyadih, diriku dikuasai Allah. Makanya begitu urang melihat Nabi, sampai kepada hakikat Nabi Muhammad. May yuti'ir rasul faqad ata Allah. Nah, di situlah Nabi tuntung betamu Tuhan. Betamu Tuhan sidin tu, Tuhan memberikan sembahyang 50 waktu, 50 waktu. Sampai 50 waktu. Sidin Nabi kadada banyak anu, sami'na wa ata'na. Turunlah Rasulullah membawa 50 waktu itu. Sampai ke langit nang ketujuh, turun, no problem. Nabi Ibrahim kadada tanggapan. Sampai ke Nabi Musa, Nabi Musa betakun, apa nang diperbuat Tuhan? Ujar Nabi, aku dibari 50 sembahyang untukku dan untuk umatku. Ujar Nabi Musa, minta kurangi, kababanyakan ya Rasulullah, umat pian halus-halus awak. Umat ulun tu ganal-ganal awak. Tiga waktu aja sembahyang, ya lucut jua. Apalagi umat pian, mun 50, hancur berantakan. Halus awak. Mbah kaya apa? Naik pian, pas Allahu takbir, naik Nabi. Naik. Ujar Tuhan, kenapa? Minta kurangi ya Allah ai. Karena disuruh Nabi. Ih, Tuhan, kurangi lima, turun ai. Baik sampai turun, betakun pulang Nabi Musa. Apa tadi ada jua kah? Eh, ada ai, kurang berapa? Lima. Sisa berapa? Ampat lima. Oh, maja Nabi Musa, masih banyak lagi tuh. Lucut kena ikam jar. Lagi naik pulang Nabi. Kurang-kurang lima sampai 40. Akhirnya turun naik bainallah, antara Allah wa Musa berulang kali sampai sembilan kali naik, pengurangan 45 kali, sisa lima lagi. Sampai ke Nabi Musa, berapa kurangnya? Sisa lima lagi sisanya. Ujar Nabi Musa, naik sekali lagi. Ujar Nabi, indah, aku supan sudah. Itu urang nang mendangarakan kurangnya 45, sembilan kali naik. Nang taguring dikiranya 10 kali. Ya, pere sembahyang. Kanapa jadi Musa menyuruh waninya menuju, menyuruh Nabi? Ada alasannya Musa. Aku Musa itu bukan melihat Nabi Muhammad yang turun, melihat nur nang memancar di wujud Nabi Muhammad. Kada kawa melihat Tuhan, melihat nabinya. Karena Nabi itu kejahiran daripada wujud Allah. Melihat nur Allah nampak di wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Mudah-mudahan kita barataan dapat berkah Nabi Muhammad barataan. Nah itu. Nah, itu aja kalau disampaikan pada hari ini. Karena bahasa pulang. Mudahan, makanya Tuhan mulakan dulu ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah setar menuju kepada asyhadu an la ilaha illallah. Nah, kan? Nah, itu orang bahari-bahari itu. Wa'tul buyut min abwabiha. Mun handak masuk rumah musti melewati pintu. Pintu yang cepat dan tepat guru adalah wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita disuruh sembahyang. Sembahyang itu apa? As-salatu mi'rajul mu'min. Mun Nabi kita Muhammad mi'rajnya kepada Allah, kalau kita mi'rajnya ke mana? Kepada Sayyidina Muhammad. Jadi mi'raj hamba ini, mi'raj kita ini kepada Nabi. Nabi mi'rajnya kepada Allah. Sebagaimana Musa kada kawa mi'raj langsung kepada Tuhan, mi'rajnya liwat melihat nur Allah. Wa sirru fi qauli Musa id yuraddiduhu liyanjaliyan nur kana yashhaduhu yabdu sanahu ala wajhir rasul fa ya lillah husnun jamal kana yashhaduhu. Sallu ala Nabi Muhammad. Di situ Nabi Musa kada kawa lagi misahi Nabi Muhammad. Jibril kaya itu jua. Nah, jadi siapa nang memaraki Nabi, mengagungkan Nabi, otomatis sampai agungnya itu, hormat itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kah? Wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud. Khairal bariyah nadhara ilayya. Khairal bariyah nadhara ilayya. Ma anta illa kanzul atiyah. Ma anta illa kanzul atiyah. Khairal nadhara ilayya. Khairal bariyah ilayya. Ma anta illa ma anta illa. Inni muhibbun bi dzikri Ahmad. Inni muhibbun bi dzikri Ahmad. Basyir muhibban, basyir muhibban, walau bi ru'ya, basyir muhibban, walau bi ru'ya, khairal ilayya, khairal. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Nadhara ilayya, ma anta illa kanzul atiyah. Allahumma shalli alaihi. Illa kanzul. Mudah-mudahan kita kada dipisahkan Allah lawan Nabi kita Muhammad. Kenapa? Karena Nabi itu dalil adanya Allah. Itu adalah, jar kita itu apa ngarannya itu, pedoman sebagai Kiblat menuju kepada Allah, wasilah nang kuat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bawasilah, kita maliwati, mamakai jalan Nabi Muhammad. Jadi kalau kita handak jalan Allah, jalan Allah itu satu aja, Nabi Muhammad. Kalau kita lah jalan Tuhan nah, beda lawan jalan kita. Amun jalan Allah itu, Allah memaraki jalan itu, kada pernah misahi. Kalau jalan kita nang kaya, 5 menit lagi lah, nang kaya ulun nih menuju ke sini, mulai di situ, mulai di mana tuh, mulai di KJG menuju ke sini, ulun pasti maliwati ini kilometer berapa ini? Nah, 4. Berarti ulun maliwati kilometer nang sebelumnya itu, ya kalo? Ya kah? Nang kaya ini aja sudah. Ulun bilanya ulun handak ke sini, handak ke Banjar nih, mulai Samarinda handak ke Samarinda pasti maliwati Gunung Halat, nang itu aja sudah. Berarti Gunung Halat itu jembatan atau apa ngaran tuh, jalan jembatan menuju kepada Banjarmasin. Bujur kada? Bila ulun sampai ke Gunung Halat, berarti itu belum sampai ke Banjarmasin. Kan itu jalannya. Kada mungkin Banjarmasin menyertai Gunung Halat. Ya kah? Kalaunya kita ini menuju Allah, maliwati jembatan Nabi Muhammad, begitu sampai kita ke Nabi Muhammad, Allah menyertai Nabi Muhammad itu. Itu bedanya. Jadi orang yang sampai, orang yang asik lawan Nabi Muhammad, hakikatnya sudah sampai kepada Allah. Ya kah, Pak Rudi? Ya kah? Ya kah? Kenapa? Karena hadrat Nabi lawan hadrat Allah hakikatnya satu hadrat. Tapi Nabi lain Tuhan, cuma nampak Tuhan di situ. Bagaimana? Nah, itu Nabi kita, mesti kita gembira dengan Rasulullah. Makanya untung orang yang gembira. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu. Gembira lawan Sayyidina Muhammad. Mudahan kita sampai ke surga lawan Nabi, jangan dipisahi Nabi. Behimat kita mencari Tuhan di surga. Mun kada mendapat lawan Nabi, kada bakal bertemuan. Ya kah? Kalau pang kena mau surga. Terpanjang dikit lah. Biar aja. Mumpungnya apa informasi itu ya. Lah, ini masuk surga lah. Kulne masuk surga. Oh, dalam surga. Apakah langsung? Tuhan, mana pian? Tuhan, ya Rabb, mana? Kada kawa, karena Tuhan mukhalafah lil hawadis. Laisa kamitslihi. Kada sama, kada samanya. Kaya apa kita di dunia aja kita kada pernah ketemu Tuhan, tapi kita percaya. Nah, Tuhan turunakan rahmat, mazharnya Allah, kejahiran Tuhan yang sempurna. Al-kaun kulluhu zulmah wa anarahu zuhurul haq. Kaun itu zulmah, gelap, kadada. Tuhan terangi dengan kezahirannya yang dinamakan nur berkat Nabi Muhammad. Jadi kita di akhirat tu kena berdapat Nabi, kada berdapat Tuhan, kada dahulu. Bila sudah berdapat Nabi, bertamu lawan hakikat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, hari-hari mengganang hati menyebut wujudnya Nabi. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, takut kalau terpisah lawan Nabi. Terpisah lawan Nabi, alamat tanda orang terpisah jua Allah. Nang kita parak ini bukan mataharinya, cahayanya. Mun kita langsung ke matahari, tabakar kita. Nih nah, handak basah, handak karing, jangan ka matahari menjamur, liwat cahayanya, karena cahaya matahari kada putus, kada putus dengan mataharinya. Kita ingin cahayanya aja. Ya. Mun handak makan, makan nasi. Nang kita cari kanyangnya, bukan nasinya kita makan, kanyangnya kita cari. Cuma kanyang kada kawa dilihat, nasinya nang kawa, nasi kawa dilihat, kanyangnya kada kah. Nabi Muhammad kawa dilihat, nurnya kawa dirasakan, dilihat, tapi rahasianya itu kada kawa dilihat. Cuma ada kada? Ada. Ya kah? Ke mana, ke mana, ke mana? Tanda anu, salah alamat. Buah delima, buah kedondong, buah durian, buah apa ngaran tu? Buah kelengkeng. Buah limau, nah, buah anggur, itu buah-buahan. Bigi tiwadak, bigi rambutan. Ya kalo, bigi apa lagi tu? Bigi limau, bigi langsat, bigi apa nang paling ganal? Binjai. Ya, binjai, binjai. Hah? Bigi binjai, bigi nang paling halus, bigi napa? Bigi lombok. Bigi nang paling lunyut apa? Ingat lah. Bigi palir. Nya bigi palir tu nah, nyaman tu. Nyaman banar nang itu, ya. Bah, mun mangunyut nang itu pendeknya. Nah, kada ampihnya kaya ini pang kita ni. Itu aja disampaiakan. Sekali lagi minta maaf, ampun maaf lahir batin, mudahan dapat paham gitu. Ulun berdoa, mudahan ulun berkat pian, ulun diberikan paham jua. Karena kita sama-sama innama ikhwah, samuaan ini kita buliknya pasti ke Nabi barataan. Buliknya raddul far'i ilal asli, samuaan kembali kepada Nabi Muhammad. Kalau sudah kembali kepada Nabi, Nabi kena nang menyampaikan kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab, minta halal, minta maaf lahir batin. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.